Le frigo est déjà plein des œuvres de ton petit ange et tu en reçois encore. Bouge pas, j'ai la solution. Viens par ici. Tu connais la broderie d'après une photo, un dessin ou même comme ici, une peinture. Eh ben bouge pas, je te montre ça. Tu m'envoies l'œuvre d'art en question, elle est transformée en motif de broderie et c'est parti mon kiki. La bonne nouvelle, c'est qu'une fois ton motif vectorisé, tu peux commander ton motif à l'infini. Pour papy, mamie, tonton, tata, sur sweat, t-shirt, tote bag et beaucoup d'autres supports. Si tu as aimé cette vidéo ou si tu aimes le concept, n'hésite pas à laisser ton avis en commentaire, à liker et abonne-toi.